Не взаг у Ирӕн Къостайы фӕдзӕхст, ӕмӕ мах дӕр кӕндзыстӕм ӕххӕст. Ирон ӕвзаджы бон ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы банысан ӕрцӕуы алыгъуызон мадзӕлттӕй. Ацы аз дӕр та уый кадӕн Кӕсойты Лаврентийы номыл аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд гом урок. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ иумӕ раргом кодта ирон культурӕйы диссаджы дуне. Ацы мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты ирондзинадмӕ бацымыдис кӕнын ӕмӕ сын уыцы иу рӕстӕджы зындгонд фысджыты тыххӕй радзурын, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Абоны мадзалы дзырд цыд зындгонд фыссӕг Джусойты Нафи Нартыхты Сосойыл цы уацмыс ныффыста, стӕй йыл адӕм цы зарӕг скодтой, ууыл. Уый зынгӕ гоймаг у ирон адӕмы историйы, куыд сӕрибары сӕрыл тохгӕнӕг ӕмӕ мӕгуыр адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг, афтӕ. Хъасбол хӕххон лӕг уыди мӕ уый афтӕ зӕгъы: Ӕз хӕстытӕн ницы ӕмбарын, ӕз мӕнӕ фыййау лӕг дӕн. Герман уӕрӕсмӕ ӕрбабырстой, мӕн акодтой. Мӕ уыдон аздӕхын хъуыди. Сацхереты дӕр ӕй ӕмбӕрстон, мӕгуыр адӕм сӕ бартыл революци фӕуӕлахиз и, ӕмӕ мӕгуыр адӕм сӕ бартыл тох кодтой хъӕзныджыты ныхмӕ. Ӕмӕ йын Сосо афтӕ зӕгъы: Фӕдисмӕ фӕцӕуӕм. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ цъӕх уыди, хӕстӕй ме йӕ къух нал хаста. Мӕн Сосо афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, фӕдисмӕ сӕры къуыдыр дӕр тулы, ӕмӕ мах та адӕм куы стӕм. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Нартыхты Сосо чи уыд, цахӕм адӕймаг уыд ӕмӕ йӕ цардвӕндагыл. Рӕстдзинад ӕмӕ йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕджы ном ӕнустӕм баззад ирон адӕмы историйы ӕмӕ йыл йӕ рӕстӕджы та йӕ райгуырӕн Къуыдаргомы фӕсивӕд снывӕзтой кады зарӕг. Ӕппӕт уыдӕттыл дзырдтой мадзалы хайадисджытӕ. Исахъ ӕмӕ Сосӕ дахӕн фӕдзӕхст, Мах Иры хӕстон фӕсивӕд Сацхерӕты гуырдзиаг мӕгуыр адӕмӕн ӕххуысмӕ рацыдыстӕм. Искуы мах куы фӕтыхсӕм, та нӕм уыдон рацӕудзысты ӕххуысмӕ. Уый уын нӕ хӕсты сӕр ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут. Мӕнӕ исчи хӕцӕг адӕмы искӕй фӕхъыгдардта, уӕд ын хатыр нӕй, ӕхст ӕрцӕудзӕн куыд худинаггӕнӕг. Нафи Сосойы равдыста куырыхонӕй, схайджын ӕй кодта ирон адӕймаджы фӕзминаг миниуджытӕй. Раст ахӕм уӕздан ӕмӕ зондджын лӕг уыдис Нафи йӕхӕдӕг дӕр. Ирон ӕвзаджы бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнгом баст у нӕ зындгонд фысджытӕ ӕмӕ ӕвзагзонджыты сфӕлдыстадимӕ. Нафи цӕмӕй бамбара, уый тыххӕй 100 азтӕ хъӕуы. Алы бафарстӕн дӕр мӕ дзы лӕг йӕхицӕн нӕуӕгтӕ, нӕуӕг хъуыддӕгтӕ дзуры мӕ дзуры. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕсгонд ӕрцыди, цӕмӕй улӕфтыты уацмыс бакӕсой ӕмӕ стӕй, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы эпизод дзы баззад йӕ зӕрдӕ, уый нын ам радӕттой. Мӕн херын Нафийы тыххӕй ма дзурӕм. Нафи махӕн ӕцӕгӕн Хуыцауӕй Ирыстоны хӕрзӕбонӕн ӕрвыст уыди Къоста ӕмӕ Васойы фӕстӕ, ӕмӕ Нафийы взаг никӕимӕ хӕццӕ кӕны. Мадзалы уыд Нафи хо Джусойты Клавдия дӕр. Уый арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллективӕн ӕмӕ скъоладзаутимӕ ахӕм стыр куыст чи бакодта, уыцы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕйӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц ахуыргӕнинӕгты растхъомыладӕн ӕмӕ сын мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнынӕн. Ирон лӕгӕн йӕ ныхыл фыст вӕййы йе гъдауӕй, йӕ дзырдӕй, йӕ кондӕй, уымӕн ӕмӕ ирон сылгоймаг ӕмӕ ирон нӕлгоймаг гомӕй никуы цӕрынц. Ирон чызг йӕхи ирон ӕгъдау куыд домы, йӕхи афтӕ дары. Мӕ уыл уӕ зӕрдыл дарут, ӕмӕ махӕй цыфӕнды адӕмты хсӕн уат нӕ, уӕддӕр махӕн ахӕм фыдӕлтӕ уыдис, ӕмӕ дунейы мидӕг, дунейы мидӕг мах стӕм зындгонд. Ӕвзагимӕ баст у алцыдӕр. Ӕвзаг куы нӕ зонай, уӕд ма дӕ Парижы дӕр, Японияйы дӕр, кӕмфӕнды куы уӕддӕр иронау бафӕрсдзысты. Иу дзырд, цавӕр дзырд у уый? Иронау та куыд у? Нӕ куы нӕ зонай, уӕд фӕхудинаг уыдзынӕ кӕдфӕндыр. Гъемӕ мӕ фӕдзӕхст у гъӕуи. Ахуыр кӕнут те взаг. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн ахӕм мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты иннӕ къуыри дӕр горӕты скъолаты та уадздзысты гом уроктӕ. Плитьяна Коцтаида информацийы рауагъдабон.